Kenalin Keychron K3, sebuah low profile keyboard yang compact dengan layoutnya yang 75% non-exploded. Dibanderol di harga 900 ribuan, kamu bisa dapat keyboard dengan 2 koneksi, kabel, dan juga Bluetooth sampai 3 device. Selain itu, keyboard ini juga sudah didesain untuk berjalan dengan optimal di mode macOS. Typing feel yang diberikan itu terasa ringan dan empuk dengan suara yang hening, lalu jari-jari itu terasa natural banget ngetik di keyboard ini berkat keycaps yang digunakan dari keyboard ini. Feeling ringan dan empuk itu pun juga karena keyboard ini sudah memakai Keychron Low Profile Optical Switch. Apalagi di brown switch ini rasa taktilnya pun juga terasa sekali. Dengan look yang compact dan sleek ini kamu pasti bakal suka sama keyboard yang satu ini. Buat yang tertarik bisa cek full reviewnya di channel kita ya.